Bonzour. Nou trwaziem kolonn pou se matin, se enn komannman kot Bondie dir, "Tu ne prendras pas le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car je ne laisserai pas sans punition celui qui prend mon nom en vain." Dan lot version, li dir, "To pa pran mo nom abizivman, pou tronpe." Donk, bann Izraelit, omwin, lor la, zot inn konpran tou lesans. Zot kone, zot konpran ki pandan se tan la, le nom de quelqu'un représente seki dimoun la ete, représente le respect total par rapport à cette personne. Donk, kan Dieu révèle son nom, parski kelke tan avan, Dieu révèle son nom à Moïse, li donn son nom à ce peuple-là, e li dir, "Aster la, pa pran mo nom an vin." E bann la inn aret servi le nom de Dieu, zot inn ranplas li par Adonai, zot inn ranplas li par the Lord, ranplas li par l'Éternel, dan diferan version de la Bib ki nou lir, angle ou franse, nou trouve ki se l'Éternel, se the Lord ou se Adonai ki ranplase. Kouma eski nou, nou pran le nom de Dieu an vin? Mintnan, nou, nou pa dir, nou dir, swa nou dir Éternel, swa nou dir Dieu, an referans, zisteman, au Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, à ce Dieu ki nou kone la. Dan tou nou bann zafer, nou kriye, "Ayo Bondie." Tou zafer ki ariv nou, nou kriye, "Ayo mo Bondie, ayo mo Bondie." Sanmem ki nou kone ki nou pe dir. Oubien, kan sirtou, sirtou sela ki grav, se ki kan nou anvi inpoz enn pwin, kan nou anvi fer nou pwin pase, pou montre ki nou serye, ki nou dir, "Bondie inn dir mwa sa." Oubien, "Mo fer serman lor nom Bondie, mo fer serman par Die." Nou avans nou pwin. Me sirtou, sa fer ki tou zafer dan tou sitiasion move ki ariv, kouma ariv nou enn zafer, "Ayo mo Bondie," enn blesir, "Ayo mo Bondie," enn katastrof, "Ayo mo Bondie." Sanmem ki nou enn lavi reel avek Die, sanmem ki nou vreman pe mars avek Die, sanmem ki nou lir so parol, pou nou kone vreman ki es se Die. Parski si nou ti kone kisannla Bondie ete, nou labous ti pou sanze, lafason ki nou koze ti pou sanze, seki sort de nou labous kom intonasion ti pou sanze. Parski mo sir ki nou pa pran le nom nou Premie Minis an vin. Nou pa pran le nom prezidan an vin. Nou pa pou pran bann nom bann dimoun digniter an vin, parski nou ena enn serten respe vizavi sa bann dimoun la. Me anver Die, nou sipoze ena boukou plis de respe e aret nek servi so nom an vin. Se pa parski nou dir Bondie ki nou pa pe pran so nom. Non, non. Parski nou bien kone ki kan nou dir, "Ayo Bondie la," se par referans a Die ki nou pe dir. Se kouma dir nou ena enn nickname, nou pran nickname la an vin. Me pa bizin nou pran le nom de l'Éternel an vin. Sa si se enn kolonn inportan. Les nou donn Die tou respe ki li bizin e nou pa banaliz li. Nou telman banaliz li ki aster zordi, Bondie ve dir ninport kwa. Medit lor la e pas enn bonn zourne.